Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? DC kuwalankhulira amalawi mopanda mantha muziko limene limaoneka ngati ndilaling'ono koma zikolo zichitochito zake nzazikulu. Muziko limene anyamata achipani ndi amphamvu kwambiri kuposa apolisi ndi ame amene amakhonza kupita ku polisi kukakhalako 30 minutes popeza iwo akuzitenga kuti ndi boma pawokha ndikubwerako after 25 minutes kukhala kumene koko ndikumapita mmakwawo. Ziko limene lili ndi asogoleri ozungulira mitu ooneka ngati ndi asogoleri koma onse ali asataniki, asogoleri wokuba okhaokha amene amangoganizira za m'mimba mwawo, chuma chawo cha iwowo ndi anawo ndi azikazi awo, kuyiwalira amalawi amene akuzunzika mu ziko lino. Ziko lomvetsa chisoni limene limaoneka ngati ndi la democracy, koma slowly Malawi is turning into or back to one party system. Lero tikambirana kwambiri nkhani zikulu zokhuzana ulumali, chifukwa kuno ku Malawi ulumali ndi ukapolo wapaderadera ndipo ndi tchimo. Munthu amene ali ndi ulumali kuno ku Malawi amene yonse si Malawi koma mwina munthu amene amachitidwa regarded ngati mwana wa satana amene akuyenera kulandiratu punishment. Izi nzosiyana kwambiri ndi mmene amachitira treat anthu ena kunja uko. Komanso nkhani imene titi tiyang'ane kwambiri ndi ya nkhanza zimene zikuchitika ku polisi, kumene apolisi ena chifukwa chokuti ali ndi paubale ndi President Chakwera ndi amphamvu kwambiri kuposanso polisi system yo. Choncho nkhani zimene tikambirana lero kuchokera kwa ine the DC, mwana woopsa kwambiri amene sinimapanga mantha, amene sinimanyumwisidwa ndimangoyima pa chilungamo, ndipo zidapitiriza kunena zimenezi. Ineyo am apolitical, sindiyang'ana mbali, sindiyang'ana chipani, ine siwa DPP, ine siwa UDF, sine wa Ford, sine wa UTM, ine ndine activist, sine wa MCP, ndipo ndimangobandula kubandula, ndipo izizi ndiye that's what I am. Koma tisanayambe nkhani zathu zonse za lero zimene takuunikirani amalawi, ndimafuna ndibwerere ku nkhani ya dzulo yochokera ku Msanje kwa TA Chimombo, kumene ndinanena kuti a TA Chimombo, a Harrison Chimombo akukhuzidwa kapena kukumveka mbiri zokuti agulisa forest ya muzi kwa bwana wina wa polisi OC wa ku Msanje. Ndipo ndinanena kuti ngati nkhani zimene zili zoona ndizomvetsa chisoni kwambiri, komano tikufufuza ngati ineyo chimene chimandisangalatsa mu activism yanga, nkhani zonse zimene ndimanena ndi za substance komanso zimakhala evidence based. Choncho sitimangobwera panopa ndikumangolankhula ayi, timakhala kuti tapanga kafukufuku. Ndipo dzulo ndinakulonjezani amalawi kuti tipanga kafukufuku wa nkhani imeneyi, nkhani yochokera kwa TA Chimombo ku Msanje kuti agulisa nkhalango imene imatchinga madzi kuti asamapite kumanda. Titayimbira DA4 District Forest Officer wa ku Msanje kuyifufuza nkhani imeneyi, iwo avomerezadi kunena kuti ndizoona kuti kwa Chimomboko kuli forest imene kunadulidwa mitengo iwiri, chifukwa komiti ya VDC komanso Vulnerability Assessment Committee adawapeza DA4 kuti akufuna agulise mitengo ndi cholinga kuti ayenjezere ndalama kuthumba lawo. Koma izi sadawaziwise a TA Chimombo, adapanga pawokha, ngakhale kuti a DA4 adawalembera kalata anthuwo kuti akasiye kwa a senior kapena a TA Chimombo. Anyamata aja sanapite ndi kalata ija, zosatira zake anakadula mitengo ku forestiko without his knowledge, without the knowledge of the TA. Zosatira zake nkhani itamveka ndi anthu ene akufuna kwabwino. A TA Chimombo aja anayitanisa makomiti awiri amenewa
mogwirizananso ndi a DA4 ndipo adakumana kumkumano ku milandu kumene anthu aja adatchajidwa mbuzi ziwiri. Nkhani chilungamo chake ndi chimenecho. Anditipemphe pano kunena kuti pamene muzibweresa nkhani kwa DC kuti aziulula azing'alula, izi zikhala nkhani zokuti zili ndi umboni osakhala zonamizirana monga mmene inabwerera nkhani imeneyi inaoneka ngati atiye Chimombowa ndi katchali, atiye Chimombowa si mfumu wa nzeru, koma titawayimbiranso chifukwa ine ndimafuna paphatapo ndinawayimbiranso atiye Chimombowa ndikuwafunsa ndipo anavomerezadi kuti mwanawe ndizoona ine ndinalipirisadi mbuzi ziwiri kwa makomiti awiri amene wawa amene anapanga za chinyengo kukagulisa mitengo mu forest ya mmuzi without my knowledge. Izi ndi nkhani zikufunikira kwambiri muno Malawi. Mafumu ngati awa ndi amene tikuwafuna ife chifukwa kuonongeka kwa ziko lino makamaka ku nyengo imene tikuyionera nyengo zikuonongekaso chifukwa cha environmental degradation. Anthu ambiri tikuononga mitengo koopsa, makala ndiye zakhala ngati order of the day. Kuona inu mene makala akuyendera ngati mtunda wa salima, kumuona munthu wanyamula makala 8 matumba 8 mwina so 12 panjinga yekha, kumadabwa kuti kodi munthu ameneyi safa panseupa, sagundidwa ndi gali moto. Ini nkhani imene boma linayenera kuti lichite gadi jerasire mitengo ya dziko lino, koma chodabwisa nchonena kuti anthu oto amadusa malodi block andi system imene iyo gulisa makala iyi akumanyamula malole ndithu kumaona malole akudusa malodi block andi kuchokera mwina mapasti 3 masana pakana usiku wonse mtunda uwu wasalima kumene sopano kumene koko kwasanduka sopano ziko kapena dera limene kuti kukhale njala chaka chino chimanga sichinachite bwino andi chifukwa cha kupatula fetereza amene waboma amene aboma amawanamiza anthu kuti pasa fetereza. Kupatula nkhani ya fetereza iyi nkhani ina ndi yakuonongedwa kwa nyengo, kuonongeka kwa chilengedwe, mitengo imene ikudulidwa wantonly. Osaganizira so kunena kuti kodi ziko litizakhalamo mawa, makolo athu akati azipanga zimenezi ndiye kuti ziko lino silikanalipeza iya. Koma nchitidwe ogulisa makalawo aboma akuulekerera kwambiri. Andi tinayenera tuone kuti gwero leni ndi chani. Gwero ndi umphawi, Amalawi alibe chochita. Lero mukafuna kuachita control anthu kuti asamapange makala mukuapasa ati mbaula zogwirisa ntchito ojenera ati khaya mafuta apalafini. Mwalomo kuti muyang'ane the root cause ndi umphawi. Ambiri wakupangira zimenezi umphawi komanso kukwera kwa magesi. Akanakhala kuti boma athu ndi boma la nzeru losisa magesi, sibwezi pano nkhani zimenezi zakuononga mitengo monga mene yaonongekera ku Msanje, ku Zomba, ku Mwanza, ku Neno, ku Mzimba, kumene koko anthu ambiri kapena muziko linolo anthu ambiri ngakhale mu Lilongwe mitengo ikuonongeka kwambiri. Ndikumafunsa kuti kodi generation inayo izapeza mitengo. So tiyathokoze awawa Harrison Chimombo atiye Chimombo akumsanje chifukwa choyima ndikuchita denounce khalidwe loyipa kwambiri kuwalipirisa anyamata amene wawa mbuzi ziwiri makomiti amene wa VDC komanso Vulnerability Assessment Committee chifukwa chopanga za chinyengo. Ndipo tithokoze ino a DA4 akumsanje chifukwa titakufunsani nkhani simunabise munanena chilungamo komanso you quickly cleared the TA kuti atiye sanagulise mitengo koma iwo ndi amene apereka chilango kwa anthu amene apanga za chinyengo kugulisa mitengo. Inunso mafumu ena mutengerepo phunziro chifukwa mafumu ena ndi ofoka kwambiri, mafumu ena ndi achinyengo. Tikufuna mafumu olimba mtima ngati a Chimombo amene samasekerera kapena sakusekerera zopusa mudera lawo. Tikuyenera tidziwe kunena kuti nyengo ikunka na isintha ndipo izafikapo siku lina kuno ku Malawi mvula sizabwera. Nkhani imene ndayibweresa lero yaikulu kwambiri ndi nkhani ya ulumali.
ulumali anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana kandi osaona kandi waziwalo anthu amene wandi agalu muno m'Malawi even ulo atakhala kuti ndi wophunzira bwinobwino koma kuti tikamulembe ntchito zikuvuta kuti anthu amene wa apasidwe danga ndimamva chisoni ndikapita ku school for the blind kumulanje ndi masukulu ena amene ali ndi akusunga anthu aulumali ngati osaona komanso ndimamva chisoni ndikapita ku Montfort kumene ana ena ndi aulumali kumene koko amaphunzira kumeneko koma khalidwe kapena makhalidwe akumene koko mmene akukhala moyo wozunzika kwambiri ukamamvesera mkatimu amanena kuti atiboma limachita fandi ku Montfort kujako kuti ana aziphunzira koma ukayang'ana zimakhala zodabwisa chifukwa cha aziwitoku nawo sukulu fees ya ana amene wawa inayenera ikhale ya ulere koma akulipiritsidwa 70,000 ndipo anthu amene ali ndi ana aulumali motere osaonawa ndi anthu ozunzika kwambiri mwina pa 100 paliponse ndi kuti mwina awiri okha ndi amene ali ochita bwino the rest 98 ndi anthu makolo ndi ana ozunzika koopsa kani imene tinayenera kuyiunika critically ngati ziko kodi mwana wa ulumali mukakamukwezera school fees ndikumpasa ndikumuwamuza kuti azilipira 70,000 panonso ati ali ni meeting akufuna akweze ikhale 180 kodi ndalama imeneyi imapita kuti tikufuna ndikufunseni inu aku Montfort komanso inu aboma ndalama imene ana aulumali akulipira ku Montfort ikumapita kuti popeza mmanena kuti sukuluzo ndi zaulere mmanenanso kuti inu aboma mmayikako funding kuti azigulira zakudya kodi mwana wa sukulu waulumali makolo wake ozunzika angayitenge kuti ndalama izizi ndi nkhani zimene boma tinayenera ngati ziko tizikhala serious ndi kumaganizira chifukwa ulumali omwe ukupita maiko ena anthutu akuonekatu bwinotu kumadabwa kuti munthu uyu ndi waulumali even ulo ntchito imene akumapeza ntchito ena ndi atola nkhani ukamayang'ana pa BBC paja umaona anthu oulumala koma ndi atola nkhani akugwira ntchito not in Malawi munthu oulumala ndiye kuti ndi waufiti munthu olumala ali ngati agogo amene amaganiziridwa zoopsa muzimo kungokhala ndi ulumali ndiye kuti iwe chako palibe ndi even ulo ntchito imene sungalembedwe sungapasidwe mwayi wa sukulu umatengedwa mu society ngati ndiweyo chisiru mwina tu kamena Bakiri Muluzi ndi amene anayeserapo mbuyomu anayika mu cabinet mwaje anthu ena olumala ndi Malemu Bingu anayikapo mu cabinet yake anthu ena olumala including my Joyce Banda koma usogoleri umene tili nawo pano sukuchita consider anthu olumala even ulokungu agulira njinga zomwezi njinga zokuti azikhalapo aziyenda bwino ndithu ndizomvesa chisoni ukapita even kumakoha kumapu kumene kunali nzanga Malemu Eric Mabedi mzimu wake uuse mumtendere anzanga muuse mumtendere umatu ukapita kumapu kuja kuona chikhalidwe chimene akukhala anthu aulumali chikhalidwe chimene akukhala institution imene ja even funding inasiyidwa kale kumakoha uku anthu azungu amabwera kumaona mmene akupangira anthu aulumali zintchito zimene akugwira koma funding inasiya kale tinayenera tichite consider as a country as a government munayenera kuyang'ana into my areas amene wa so critically chifukwa anthu aulumali akuzunzika kopya that's why today in our streets mukapeza kuti anthu aulumali osiyanasiyana angokhalira kupempha it is not by their choice koma si ndimene situation yawo ilili akuyenera kuti azikapempha when they are not supposed to beg mukawachita interview anthu amene aja anapita ku sukulu anaphunzira mukawafunse anthu amene ajawo mukaona kuti ali ndi ma certificate koma ndithu boma sili kutengapo mbali kuwaganizira anthu ngati amene ajawo kuwapasa opportunity okuti akhoza kumakupanga nawo contribute to the development of this country
So ulumali si chimo, ulumali si munthu ndiye kuti ali ndi wa sataniki kapena ndi mfiti. Ulumali umangobwera, wina aliyense akhoza kukhala ndi ulumali. Ndi mmene zinthu zimachitikira. Andi ena makolo ena afika saizi yomamangirira ana tcheni, kumapanga nawo manyazi, kumamangirira mzinyumba mwawo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. So ine ndikanakupemphani inu aboma mupite uku ku Montfort. Mukamvesese kuti kodi sukulu fees imene yakwezedwayi mwana wa blind akaitenga kuti. Mukapita kumulanje ku school for the blind kwanjezako ndeyi ndiye bora tu nthawi ya achitetetu kunali bwinotu, nthawi ya asichali kunali bwino. Nthawi imeneyo zinthu zili bwino, koma osakhala panopa ayi ndithu a blind wangopita kumeneko kumagona ndi njala, osadya kumeneko. Ena ife timanenepera kumeneko tili ana, nthawi ya njala timadya ku blind kuchako mipunga kumene kuja azungu kubwera kuzapereka zipaso. Koma lero ayi anthu amene aja amalima zinthu zawo, kuphunzira kulima, bulero, music, kuli achigamba. Koma lero ku blind kuja kwasanduka sono ngati kumanda. School for the blind ija atasi kupanga china chilichonse, no funding, anthu akumakhala kuopanda so malipiro kumene kuchako ogwira ntchito. Tinayenera tiganizire zimene zikopsa ngati ziko. Komanso nkhani imene ndinabwera nayo yomalizira ndiyokhuzana ndi mchitidwe wa apolisi ena amene ali connected ndi Chakwera, amene akuzitenga kuti iwo ndi amphamvu kwambiri mpolisimu, akuzunza anzawo, akuziona kuti iwo anzawo chifukwa kuti mwina ali ndi madigiri, chifukwa tu aliko tuena tumakomishona ophunzira kwambiri kuchokera ku mpoto kuliko wina ophunzira. Apakati pandepo kutapa kutaya kumwera ndesimasera. Akangokuona kuti iweyo ndi wophunzira koma ndi wachigawo china, wa mtundu wina, ndi akumakupanga nkhanza. Mpolisi muto anthu akungokhaliramo umozi, koma apolisi akuzunzika kopsa. Makamaka amene wawa ali ndi madigiri. Chimodzimodzinso ku prison, munthu uli ndi degree koma akukupasa rank yosika, akukupasa salary ya munthu wa JC kapena form 4. Nchimodzimodzi mu system ya polisi muli chikhalidwe chovunda kwambiri. Pali ena akuzitenga more police than others. Timayenera titengerepo phunziro, chifukwa ngakhale ena apolisi amene amapanga matama kumapha anthu, kumawombera anthu, lero malamulo ayamba kuchitika kutembenuka. Tikuyenera tikuthokozeni judicial system yathu kunena kuti mukuyesera sopano osatenga apolisi wanu kumabereka kumbuyo. Komanso tikupempheni iniyo kumeneko ku ujeni ku kotiko munayeneranso muyang'ane kuti kodi milandu ikuyenda bwanji. Pali milandu ina ikumatenga 10 years, 5 years, 8 years osalowa mu koti. Komanso muyang'ane kodi amene akumangidwawa ndi oyenerera, chifukwa anthu ena amene ali mu ndende including ana alibe tchimo lina lililonse, ngati mwana wina amene ananamiziridwa kuti anagwirira kumangochi. Pakaya panopa makolo ake sakudziwa kuti ali kuti. Ngakhale umboni wa kuchipatala onanena kuti mwanayo sanagwirire, koma mwana amene anasowa kufufuza amangomveka kuti ali kuzomba kuchirwa, koma mulandu wake sunalowe mu khoti pakana lero. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.